N laɣim ya mi na ni nti yɛli ya biɛri shɛli yi ni zaŋ be dundɔŋ ŋɔ ni maa. Yi bi mi ni zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, to zuŋɔ ni chɛ ka yi baŋ ni zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Ka ti yili ŋɔ ko m-be fɔŋ ŋɔ ni, yi yɛn gili ti ka ti be di sunsuuni. Ka Naawuni yi sa biɛɣu yi ku nya shee niriba pa goma ŋɔ zuɣu yuuni ti. Zaɣila yiŋ yaa duɣiri bara maa, zaɣila yiŋ yaa duɣiri ka di wuhi wula. Din ʒiya ŋɔ fɔŋ ŋɔ ni asanza niri n-nyɛ ma ka m be fɔŋ ŋɔ ni. Ka n shiri kuli niŋdi yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Yi lee filindi ma ŋɔ bee yi duhiri ma mi? Ba, yi zɔri ma nambɔɣu. N ʒiriya pam ka yi bi nya li ka tumdi tuun shɛli bee ka niŋdi niŋsim shɛli yi ni niŋdi maa. Dinzuɣu ka n yɛn yɛli ya, n yi kpahim ti nya vuri maa ni yirina paɣ so sani, yɛlimaŋli n ku zooi vi, n ku zooi nambɔɣu, n kul yɛn chɛ ka o mini o bia ka bɛ kuli bɛ yiŋa ni karima. Dinzuɣu n ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri ya m-bala. Yomiya bɛ bɔ. Ami. Ami, bɛ baŋ bɛbu. Ba, a nya yɛtɔɣ shɛli din kul kɔɣiri ka bihiri yili ŋɔ maa zaa maa? Ba mi yuli yɛtɔɣa maa, di ŋmanila m ma Waagashu ka o kala suhu. Wale, ŋun ka n-nyɛ o? N nuu ka a gbaara? Eh? Baŋ biɛbu. Ikma! Ikma! O mi dɔɣi o maa o dagɔrili maa shinkaafa ka o duɣi ni o zaŋ chaŋ nimaani. Di zuɣu a ni kpɛni maa di niŋ ma nyaɣisim pam di chaŋ shɛli n ʒiya eh o yina yɛn chaŋ ka a doli o n-ti baŋ lala niri maa man na bi mi o a wumya bee ʒiya mi ka di niŋ kantiŋ ni mana ka pɔŋ ka o be dinni biɛɣu zaa ka dundɔŋ nyɔnigi vuui. Bambia, a yirim maa. Wai bambia, mi jilima ka o taai maa, chɛ o gbubi bɛ tooni ka a doli. Mo biɛni nya. Di saha zaŋ to a ku piigi o bahi tooni ka o zaŋ a mini o chaŋ. Bindirigu ŋɔ ko yɛn gba ku ʒiya ka n chaŋ ka kana yaa. N bɛ chaŋ an gbubi ka ti chaŋ. Ka la ka n suhu n ma. Mo bi saŋ ti chaŋla shɛli polo. M ma ku tooi ʒi o chaŋ ka chɛ ni ʒi o chaŋ di yɛn zaŋmi ti chɛ o ʒili ka chaŋ. Ai, naa zo bam biɛla ka zino nyo. Imo gba yi dambala. To a ku chaŋ. O a. Zamri a tiɛla. Ka tiɛla de. E bam biɛla. Yɛli ŋuna a chaŋ yaa. N bolo to. N bolo. Baŋ biɛbu a niŋla baŋ ni mali yɛlimuɣisigu. Hussein yaa man ni tooi yɛli ni man baŋ biɛbu m mi nyini Hussein n gari a ni mi amaŋ shɛm. Paɣa ni ti yu doo ka di nyɛla o yoomi ni o suɣu ni ka ni o zinli zuɣu. Doo maa gɔgaliga di nyɛla paɣa maa gɔgaliga. Doo maa mi nyaɣisim di nyɛla paɣa maa nyaɣisim ka o suhu doo a suhu doo. Hali a ni ʒiya ŋɔ birri n-ka a niŋgbuni ni kaman bambiɛɣu ka n ʒili. To din mali ma gɔgaligu maa ni labi niŋ a amiliya maa. Gɔgaligi n-nyɛli zaŋ ti ma. Ka lan tooi mali ma dabiɛm nti na bi niŋ a amiliya ŋɔ maa ka doo yi polo na nti faai ka chɛ ma. Na ku lihi ma a ni di ma fiila shɛli. Hussein, ka daa a dihi tabili ni so ni tooi fa ma ka chɛ a ni yurilim shɛli a ni wuhiri ma ŋɔ, ka chɛ ma ni ʒiya ŋɔ, man suhu ni man dihi tabili ni dunia yɛli doo ku tooi lan gbubi ma kaman n gbubi ma shɛm maa. Dunia yɛli man bi tɛhi ni so ni tooi yu ma bee so ni tooi wuhi ma yurilim kaman yurilim shɛli a ni zaŋ ti ma ŋɔ. M mi suhu ŋɔ di ku tooi lan yu doo ka dii yu a shɛm maa. Di zuɣu di nyɛla dini yɛn nyɛ a gɔgaliga n-tam di yɛla lala tɛha maa yɛla ka di a bindirigu. Chɛ a zaŋ dirigu na bee? Hussein, that reminds me. Madina ni yɛla ni o vara mi. Ma wari tu. Ah, mba boka ni o vara mi. Okay. Acha ni nimbe swali. Wula ka a kɔŋ ʒiya yaa? N zaŋ a nuhi ayi zaaha gbuna a jira ka a daŋ zaa naai ka chɛ a maa wula? Ŋmaa sabana ti yɛli m ma ni tali niŋ shɛm la. Ŋmaa Naawuni zaŋ o kpaŋsi o doli. Nini ŋɔ sani maa hali ka Naawuni biɛɣu ti niŋ. Ka wula ka a niŋ? To kpuɣi maa maŋa. Maa mi mi ni din ku ʒi ŋɔ maa, a ninni ka o lihiri. Kpaŋkpali maa so ka bukaata pahila a zuɣu. Nyini nyɛ bidibila bɛ ni bipuɣinsi noli m-bala. To zuɣu kuli kpuɣi maa maŋa, a ni kuli yɛn niŋ shɛli kam m-baŋ a ni yɛn niŋ shɛm sɔŋ ka a sɔŋ ka chɛ ma ni lihiri fɔŋ ŋɔ ni na, voli lan beni, tuun boli beni ka a yɛn tum. Ka wula ka yɛn niŋ? Ah, wula ka a niŋ? Fɔŋ ŋɔ ni tuma lan kani. O tuma ni lan kani ŋɔ maa, a bɔri yaa ni n cham du a. A yi chaŋ du a, shɛɣuni m-bala, koli saha m-bala maa, sokam gbaanimi. A chaŋ a ni nya biɛlifu n-lee zaŋ kuna ti sɔŋ ka chɛ nyini n-kuli bala nyini m-bala. O bi lihiri so ninni pahila nyini. To di zuɣu man ni kuli nya li shɛm m-bala. A chanila du a, a yi chaŋ a ni gbaai shɛli maa, a yi kana o gba ku nya suhudoo ka chɛ dini ka a yɛn niŋ. M pahila kɔbu maa. Ni ŋuna m-paɣa. A yɛli ŋun bala. A mali chaaji? N ka chaaji. Ni ŋuna chaɣa n-deei n-lihi nya n-nya a ni chaŋ ka m bo liɣiri ti a ka a chaŋ. Waala. Ai, n ku mali kpalaŋ tuhili laasabu. Kpalaŋ tuhili ku niŋ chaaji. Din nyɛ tuhili maa, nyin chɛla. N gba mali tuhili n sani. Man chɛla. A mi lala akara ka a di yɛn ti ma. Yɔn ʒiya yɛri yɛtɔɣa shɛli. Ka kpalaŋ tuhili maa ŋɔ ka liɣiri m-bala. Eh? Ma di mi lahi yɛn kalimi suma ka n yiɣisi. O ni ʒiya tɔɣisiri yɛtɔɣa shɛli. Chɛ a ni zaŋ ti a ka a zaŋ pahi. M paɣa, Wula? Muɣisigu shɛli n-nahi mali ma yaa. Din nyɛ dini? N yɛn yi ka chɛ a ŋɔ maa, di kɔŋko n-dihiri ma. Chɛ, n yi ka chɛ ma. Naawuni zuɣu. Zaŋ kpa bo polo, dibu bee nyo? A kɔŋko dundɔŋ ŋɔ ni biɛhigu. Di ka yɛtɔɣ shɛli. Di nyɛla dibu, m ma di pun mɔŋdi ka m mi na dira. Yaa wum n ʒiya gabiri ma fiila nima. N gabira fiila bɔ? Ni di kuli nyɛ dibu ŋɔ na a mali sampɔhi din ni tooi bahi ma mɔni. A tam mi. Cham. Oi. Ku chɛŋa, ku chɛ ma a chandi, a ni chaŋ ŋɔ n ni chɛ ma kpaŋ maa ka a chaŋ bee ka a chaŋ. Amaa man yini ŋɔ n-kɔŋko biɛhigu ŋɔ, di chɛ ka di nyɛla bɔbu. N tooi gbubi m maŋa, man gbubila m maŋa hal ka gbubi a tabili. Naawuni yɛli ma yaa, n ku lan di saha ni kpe nti mali n nɛma. Maa m-be suŋ bɔ ka n Ni chaŋ zaawuni ni. Lala. Tɔ. Chaŋ n-chaŋ Ka zaawuni taali. ni. Man ni yaari chɛ biɛɣu. Chaŋ n-chaŋ zaawuni ni. Lala. Ni ŋun mali n shini. Amaa yi niri dagɔra. Yaa niri dagɔra. Niri dagɔra. M paɣa yaa. Ka mali ni keesi. Lan malila alizanda tabila n-chibili taai ka ti yirina maa. N yɛrila Aminu Musa o bela biɛhi shɛli ka di muɣisiri ma pam. Di bi tu ka paɣa na bi kuli doo yiŋa ka tooi mali yiko n-duɣiri a yiŋ ti dihiri doo maa. Di be pam Dagbanli ni. A yɛlli nyɛbu ŋun doo ŋɔ bɛ ku yɛn ti a yɛlli di bi tu. Di zuɣu ka yɛn yɛla duɣiri shɛli n duɣiri li ŋɔ di kanna ti tira zom yi di dibu a bi yi di dibu a ni ti ʒi zuɣubiɛɣu di bi viɛla. To amaa di ni yɛli maa yɛn ni bɔri a mini o zaa biɛhigu zuɣu ka gala n-nyɛ li. Di zuɣu ni yɛli maa ni ka a ti dee ka a ti yɛli ka o wum maa mi ni mi ŋuna m-bia n-nyɛ o. Ɛhɛɛn m bɔrila a mini o dahi shɛli biɛhigu bee tooni tibu din nyɛ ni di ni yɛla laa maa ka taali n-nyɛ li. Tɔ. Wai! Di bi viɛla. A pun niŋ lala, a pun tooi kpi, a nyɛvuli bi chɛri tooni. Gba saa pun di bee n baŋ ni yɛl o shɛm ka di balansira ka bi chɔɣu baŋ ni n yɛla li n gbubila ashili. Ami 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 ami. Mi tuma maa viɛla. Tɔ tɔ Naawuni sɔŋ. Ami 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 ka pun nyɛ ma naa. Aliya, n chaŋla daa, m ma mi ni gu maa o bi yɛn kuna zuɣu. Di zo m-bɔri ni a duɣi ka n chaŋ ka kana. Taali ka din ni. N yaa je ni n chaŋ ka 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 a bi duɣi hoo. Hali n deli yaa, ka duɣibu mi. A ka duɣibu mi, maa yi ku mila laa ka bi duɣiri maa. Duɣi ŋɔ a ti ni naari yɛltɔɣa. Maa yi naan duɣi, di ŋuna n ni chaŋ. N ti yɛn kuna ka a duɣi. Bye bye. Ami pumpɔŋɔ maa niriba yɛn kpi a, m pa niŋ yɛm pam. Ai, pam biɛbu. Ai, baŋ biɛbu. Tawula m-bala. A nini ala? N nini ayi. Ya a nini ala? N nini ayi. Kamina kpe ti ʒini. Ah! Ka bi nya shɛli? A ku bi nya shɛli? M bi nya shɛli. M ma ku zani ti ma laɣiri maa. N kpe daa ni ti bahi da bimbila shɛŋa din pali maa ka bɛ zaŋ li ti ma pa. Eeh! Ka sahi di ni pali. Ka daa a dan a danda. Ah, m ku tooi kpe daa ni ka a kana. Laa bi ti. N ka Kamina ni ti ti kpe daa nti bahi dali a nɛma because daa bin bibihi maa n-kpalim ni yi ku niŋ n-tooi niŋ zuŋɔ bee biɛɣuni ka ti taɣi yi kuli bee wula. Shaida, wula ka a ti lahi niŋ shɛm maa? A di niŋla suhupiɛlli. N niŋya, maa maŋmaŋ pun niŋ, nyam ni ʒiya shɛm ka di maa ni ku niŋ. Dini n-tahili ka n niŋ shɛm maa. N zoya. A zaŋ Naawuni yɛtɔɣa diɛm o. Di ka lahiʒiba ka di nyɛla amiliya maa dali, dindali ka daliri maa yɛn yi polo. Ka yuli m ma tira mi ni ni eh, like din yuli ŋɔ puli ni ni niŋ amiliya. So di lu suhu ti zaa ku suhi ma. N paɣa, n pa nyɛ suhudoo. Ka pumpɔŋɔ ti ti chaŋ be bee? Ai to ti di kpɛma ti di danda ba. Paɣa n kpɛ o. N paɣa gaafara. N paɣa gaafara. Mani Farhan. Oh. Marhaba. Bo saha? Yuŋ maa. Yuŋ. Ka sa bi kpahi ma. N sa kumina ka saha chaŋ ka mi dini n gala guhi ka yi chaŋ kpɛ ti dɔŋ ka chaŋ. Ka vom ʒishee ka ti ʒi. Paɣa ni ku yina ŋɔ maa m bee lan kpe duu. Ni wula? Chandi maa m ma sani maa maa mi yɛla pam tahi ma tiŋ maa ni maa ni ku kuna maa di tu ni chaŋ ti n lihi m ma ninni. M paɣa m paɣa Naawuni. Naawuni bi mɔŋ ma. N yɛti nyɛ ti tariga. Lala n-nyɛ li. M paɣa. A nuu ni shiri tim sa. M ma samli maa alikauli la na dibayi maa m-bala. Yɛn yi chaŋ ŋɔ mi yɛn zaŋ tum ka o niŋdi biɛla biɛla o zaŋ ŋɔ maa mi samli maa bee ka o zaŋ ŋɔ mi niŋdi biɛla biɛla. M paɣa yaa mi. A mi binshɛɣu sɔhi zaa ni kuli vɔbisi na ka di nyɛ nyini maa ka a saha ka n nyɛ suhudoo. Ni kuna maa lee o. Paɣili. Nyama sɔhi zaa ka miliyɔn dibee yi ni pirigili ka di ku chaɣi ma ŋɔ n ku zaya ka mi giligi ka bi niŋ ma la. Mali ŋɔ maa na zaŋ ŋɔ maa tima ka n zaŋ yi lala vi maa na a yi labi ka kana ka a lee doli Paɣa, di a saha ka a niŋ. N ni ni mo n niŋdi a saha la wula ka a saha ka sɔhi zaa vi ŋɔ kuli kula ti ni di dima. Paɣa, nyini n-wuhi ma ni n chɛ ma n-ti bo n kana ti yihi m ma vi ni. M paɣa ka ni chaŋ ti ko ka kuna maa, maa di tu ni n zaŋ chaŋ ti yihi o vi maa ni. Ka zuŋɔ ka n kuna ka a ti lihi ka niɣi maa ka di lahi zimsim ma. M bi zimsi o la wula? Maa yɛtɔɣa maa wuhi lala. M paɣa chaŋ ti zaŋ ti o ko yi vi maa ni. Di pala n diɛmdi ka a mi lahi saha ka niŋ ma. Zaŋ ti ma n gba bi diɛmda. Ninvuɣu zaa kaman yɛra maa, Naawuni zuɣu. Farhan, zaŋ ti ma. M paɣa ku tooi zaŋ laɣiri maa ti a. N chaŋ ti zaŋ laɣiri maa n-tim ma, ka kuna ka a yi niŋ yaa. Nyini a mi lahi diɛmda. M paɣa man gba bi diɛmda m ma. Chaŋ chaŋ ma kana, n kanna. Ti ni nya ŋarima kpaŋ ni niŋ shɛm. Salamu alaikum. Gafara. Ba, ma bi lan wum a damli. N-deli paɣa ʒim na. Zaŋ ʒe, zaŋ bi, chaŋ ti kpuɣi ʒe bindirigu maa na. N di saha lan yɛli ka ti ni nya nyari shɛli, n mi ni nya ŋɔ maa, m paɣiri Naawuni. O ka yɛli gala yaa, ma shee a niŋ suɣilo. Asha. Nyama, kpuɣiya yi binvari ŋɔ maa ha. Mama mi na eh, asana ŋun nyɛli mi. O nyɛli mi. Dibu dibu n gala ka. Ai. O kasa. Niriba kana na ya ji ŋɔ na ti ma pɔɣu. Oi, Farhan nyɛbira nyɛma. Yɛlimaŋli a tuzo paɣaba ayi ŋɔ maa bɛ kpa kpam pam. Domi man daa bi lan mi yili shɛli ni yɛn chɛ ka bahi kpe ŋɔ maa. Bɛ ni daa kpaŋ bɛ maŋa n-ʒiri ŋmaligi li biɛlabiɛla. A bi nyo m-pahira, o daa gbimi ka garawa lu o zuɣu. Dini n-tooi daŋ maa? Iin! Ka n na ya bi chɛla ka m booi booi halli ka di ti guui miliɔn dibayi maa. Din chɛ a ni daa ŋme a kuŋ na maa, yaa gba ni be a paɣa sani maa, m pa shɛli a zonzo n-gili a ni nyɛ biɛla dee n-sɔŋ ti na ka ti lan chaŋ ti boogi samli ŋɔ. Oi, chɛla bia. M ma, Naawuni zuɣu ni daa wum ni samli dua, fɔla Naawuni daa kɔŋ ni wum. Dindali maa ka m paɣa daa yɛli ma ni n chaŋ Jɔha. Eh? Naɣ zuɣu ni n chaŋ Jɔha. Ka daa chaŋla Jɔha? Man daa bi kpe yiŋa. N daa ku yiɣisi ka o ti ma tuuli ka m bo tuuli pahi ku yiɣisi n chaŋ mi. Man daa bi lan gbe hal ka n chaŋ ti kɔra ka a yɛla be n suhu ni. M ma ni ku kana ŋɔ maa ka yɛtɔɣ valiŋ pam n-nyɛ li. Ŋun ŋun ka tayi bi zani. A gbubi zanda. Farhan. Oi, di zaa. Oi! Farhan. Farhan bole bala. Farhan. Farhan. Alasan! Alasan! Wariyatu. Wariyatu. Yimma. A bia daamiliya maa ka n-deei n-yɛ yɛn deei n-yɛla ka ti lee baŋ ti ni yɛn gbaai shɛli asiba ni anariba zaawuni. Eei! Maa mi ka ti yili ŋɔ lan bi nyanda. To, o mi ni bi nyandi ŋɔ maa, ti yi bi baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm lee mɔra ka dabisili maa biɛɣu bahi n-neei. Ti yɛn ʒiya hal ni dabisili maa biɛɣu ti neei. A ni waari ti ti ku di vi, dama saa mi kpɛna ka din tu ni ti niŋ shɛm ka ti bi tooi niŋ li, ka di mi di nyɛla yili yidana n-su ni o niŋ li. A ni matinim n-di vi maa. Di zuɣu ka n deei n-yɛli ya n yɛla, nyini mi n-ku nyari yɛlli kam, dama a bia ka ti lee baŋ ti ni yɛn deei n-gbaai shɛm. Zanima. Ti yi yaara mini ti bɔri shɛli kam. Zanima. Ti bɔra ti nyɛla siŋkuriba kɔbiga. Ŋun bia daamiliya. A zaŋ li bɔbi ti pam, amiliya bɔ n-nyɛ li? Ni amiliya bo? Ti bi nyarila amiliyanima. Biɛɣu neegi niriba tooi kali a ni yɛn nya amiliya shɛŋa a tariga. A yɛn kalimi ka ti chɛ. Amiliya bo n-nyɛ li ha? Di zaŋ li muɣisi ma ni bee n-di hikima yɛn niŋ ka a yɛn zaŋ li bɔbi ma lala. Bɛ a a zaŋ li na ti fuhi ma boo? A zaŋ li na ni a ti fuhi ma boo? Ihi! Ka wula? Yin yi ku yɛn bɔbiri ŋɔ yili yindi yɛn ni fitila yi kul domi, ka daadam kpahi neeg o ka o yiɣisi n-lan bɔbiri o ka o guhiri ni bɛ fom o bahi. Ni wula? A ti niŋdi amiliya ni o bi niŋdi amiliya, nuu bo bo di puuni. N nuu di bɔri bo di puuni. Nyama doli dira, Haifa! Haifa! Ka a nyɛ bɛ mi ni noo yi bi nyuri kom o biligiri bahi bee a bi mi ni saa ni tooi ku n-zaŋ ba li. Yi ni gba niŋdi girigirigirigiri niŋdi binshɛɣushɛɣu ka di ŋmanila kaman bɛ ni yi tooi pini kpaai baa maa ni gba n-nyɛ li. Saa yi ku ka zaŋ ba li, a vi m-bala dama a bia. Ŋun vi nyɛ ma, dondira di yɛri a bia maa, di yɛri a bia maa, ŋun bia, ŋun bia. A fulo pɔŋ ba bia ŋuni, bia bɔɣa ti bi nyɛra, bia bo ka ti bi nyɛra. Soma n-yɛn cham ka chɛ ma Naawuni zuɣu dondira bɔni ka n lee ʒe ka a kpahi neei ma maa. Di Naawuni na m-bɔhim bi chɛ a taali n-daa a ni neei ma yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka di Naawuni lan bɔh a yɛtɔɣ kpiin shɛli, yɛtɔɣ pooi shɛli, yɛtɔɣ daɣiri shɛli a ni kali ma gom ŋɔ dondira m bi niŋ a di yɛda. Di yɛda, m bi niŋ a di yɛda. Paɣa man yɛla saha shɛli kam a yɛn boli mi maa, nyin chɛ ka ladabsi be dini. Bo ladabsi? Bo ladabsi? A liri o nina ka o daŋ vaai kpɛla dundɔŋ ŋɔ zuɣu, di zuɣu ka o hee cha ka daa jilima ka a bɔri maa. Di bɔri jilima n sani. Di bɔri jilima n sani. Dondira, di bɔri jilima n sani. Di yɛli ka o niŋ kaman nambɔndirigu, nambɔndirigu n-nya, nambɔndirigu n-nya. A suhu ni yɛli chɛ ka chɛ li. Dondira, a yɛn va ma mi? Ai, a daa va ma m-bali n daa mi. Wari yi tu ni tooi va a. Dondira, man ka a nyɛ dapaɣa. Yɛli man ka a nyɛ dapaɣa. Ko ka niŋ n nya ti paɣa ka a ʒi tiŋli. M ba ni daa M ba ni ma ni ma wula? A ni ma ka paɣa bee a ni ma n yaangi kurili bee a ba ni ma mi? Ko ka niŋ a? Ko ka niŋ a? Bɔɣa niŋ a? Dondira bɔɣa niŋ a? N chɛ a mi Naawuni. Kuli na wula? Wula ka a nahim ba? A nahimdi ba lala? Wula ka a nahimdi ba lala? A mali nyaanzaani ka ka zuɣu bee o? Yaa n mali nyaanzana ka n ka zuɣu bee o bee ni bo da ka ka. Kai ka bo yiri zuɣu a fa wa nya. N zabila n maŋ zuɣu, n ka ŋun zabiri n zuɣu. N gba ni zaŋ maŋ biɛɣu A mi ni zabi bɛ tab shɛli. Ni bɛ chɛ m maŋ dabiɛm ŋɔ na ka o mali ma nahinda. Paɣa ni paɣa n-daa dɔɣi n gba ni wula zuɣu. Nyin bi nyari ŋun ni niŋ ma shɛm. Yaa foma noli! Pumpɔŋɔ n yi ba baŋ dundɔŋ ŋɔ ninvuɣ so ŋun duɣiri li zuŋɔ waleeku, Naawuni yi saɣi m bi bɔri ni wuntaŋ mi nya dundɔŋ ŋɔ, zaŋm a bia ki kul a yi. Mani n-yɛl a n yili, mani n-yɛl a yaa yim yim ŋɔ ni a bia. Mira san ka wula. Ka di wuhi niŋ pa ni niŋ maa. Cha, a cham ka labi ma. Man waari ka n ku kpuɣi n napɔŋ n yi yili ŋɔ, n kuli yili li. Wula ni? Ai, a ni nya ninsal wula ni, saɣa ni nya ma. Ai, Naawuni mɔri bili ni gim n limi n yiŋ soli. M mi ku kpe mɔgbani maa ni ni n chibi chaŋ n yina. Ai, bee nyin ni kpi yili ŋɔ, nyin ni kpi. Ka chɛ yili ŋɔ ti ma mini m bia, amaa ka ni man yi yili ŋɔ ka chɛ a, a ni daa paɣ a. Ŋɔ bili mi gili a, a bilan mi a yiŋ soli. Kuraa, man bilan mi. To n ni chɛ ka a siɣi mɔ maa ni, kpaŋgu maa ni n-kul a yiŋa. N nyaɣisim n ʒishee shɛli ka m bi chana. N yi chani shɛli, nyin yɛn yaai ka n doli. Malim ka chɛ o. Nyin n-yɛn yaai ka n doli, nyin doli. Cham kpe duu ka chɛ o. Ami, Ka malim chɛ ka chɛ. jilima maa gba, ni niŋmi jilima niŋ o niŋgbuna, n-niŋ jilimbo, jilimbo, jilimbɔɣu nyin ti ma. Jili m-bo ka a ti ma. N kul chɛ a. Shɛba, shɛli ka n ti yɛn chɛ Ka a zaŋ a hal yɔŋɔ O nyaɣirimi ka a n-yi lari sa ma ti yɛn bia. chɛ shɛli. Man ʒi shee, man be kpe ŋɔ baa n-kpa ka bo. Nyini a bi fɔri doli kirinda a wali tu. M mi na m-bala yili ŋɔ, a yi gbe. Nyin bɔhim ma. Nyaaga, a tuuli m-bala ka n nya a nyari shɛli a ni nya a maa, ka ti ni bɔŋɔ tatibu ma ni aliwa n-kani tinim n-ŋubiri ka bi yiɣisiri maa. Man yi kul ŋub a, a yɛn doli a dooshee. Ni nya a nyari shɛli ŋɔ yi pa ti lan nya a ni wɔba buɣim din gari ni niŋ a binshɛɣu biɛla ka na niŋ a maa. Bɛ kpiɔŋ ŋɔ ban gara gba bi niŋ ma binshɛɣu bɛ ti yɛri nyini ni pa ti lan nya a ni nini ayi a ni nya ni yɛn tuma tuun shɛli ka n kul ŋub a ka a tooi yiɣisi n-kana ti sani dundoli ni. Tɔ! Lahi labima na ka a nya ni yɛn tuma tuun shɛli. Hafiz, ka wula ka amiliya maa dabisili maa ti m-paai ka a na wum maa ni? A mi bi deei m-bi gbaagi a lahibali. Din che ka a bi wum yɛtɔɣa shɛli n noli ni ŋɔ ya. Naam. N di bɔri ni yɛla pam libigi. Da. N di bɔri ni yɛl shɛŋa beni ka di nyɛla din libiga. Ka che a ni ti pun ʒiya saha shɛli ŋɔ. Amiliya maa na, Naawuni gaafara m-pun di o. Wa. A mi a ni kooliri ma ka m bi kɔɣiri. To mini na kɔhi maa ni bela nahi maa gbaabu shee. Oi. O ti nini moya pam. Dɔɣi moya, yi moya. Hali gba n lan dala shinkaafa kpalansi maa dibaanahi. Hali gba n dee ni yɛn yɛlimi yi a yɛn da shinkaafa maa ka a baŋ na bi so ka a ti lan dali ka di niŋ. Huwa Hafizu. Hafizu. A duma di shiri libigi maa. A di libigi maa. A moya, a moya, a moya. Hali gba ɛhɛn. Zuɣusaa zuɣusaa ka n kul yiɣisi kana maa. N di yɛn zaŋla laɣ shɛli na ti ti a, ka di kul be a sani. Kaman zaŋ chaŋ yɛlibibihi shɛŋa beni a ni yɛn niŋ, ka di nyɛla din ka a yɛn Ai, Hafiz gba yaa, laɣ bɔ n-lan bɔŋɔ. Ai, a nya ŋɔ, n nya nahu, n nya shinkaafa kpalansi anahi, ka a lan bo laɣiri pahi. Ai, laɣiri maa ŋuna ti deei ya, n niŋ yɛda. Laɣiri maa ŋuna n niŋ yɛda. Amaa yɛla beni o. Ai, ma, ma mi, a ku da nahu mini shinkaafa kpalansi maa, maa naala m-bia maa. A gba ni kɔni yɛli maa ni naa kpe yi ku noo ŋmaa daa. A noo goli la noo goli chɛɣu. Di kpa shɛba a niŋ ma shɛba ma ti yɛli ni shee ka din gari la. Maa mi ma yi ti niŋ ŋɔ a ba naa ku mi bɛ gu pam. La. To na dress ti je bia ka ti ti alaafee. Masha Allah. Taali nyɛ a dini, taali bi kan tuma, a ba m-paɣa, n mani taali. Paɣa n-niŋ a, paɣa n taali nyɛ a dini. Nyaaŋa, nyama kpi kpi. A yi ku tooi bɔhi bia ka bɔhiri biɛla, hal a ni daa nya ʒiya binshɛŋa a bi tooi bɔbi ma ka ti yɛn bɔbi ma zuɣu, ka ti yɛn bɔbi ma zuɣu. A yaa ku tooi bɔhi biɛri ka yɛn naan bɔhi biɛri. Ni o taali, a mi a taali kpi. Baŋ biɛbu yi biɛɣu biɛɣu bi chɛ goli di daamiliya maa biɛɣu nii dinzuɣu ka ti goliya maa yi kana saha ti mi ya ni gbaai. Din tu ni ti bo binshɛŋa zaaha ti ya. Di saha mi maa biɛɣu yi ti pali ka yɛtɔɣ bibihi lan kani. Maa mi nimmɔhi beni pam, dinzuɣu ka ti ku boli ya maa. Ka o ni kuli yɛli ni shɛm maa, maa mi dundɔŋ ŋɔ puuni pressure ti yɛn beni ka yi gba sani pressure beni. Dinzuɣu dundɔŋ ŋɔ pressure yi yɛn beni ka yi gba sani maa pressure yɛn pahi ti zuɣu maa mi di bi baŋda ti nyɛ ti yɛn nyɔrila taba di mi di bi tula. Dinzuɣu ti gba mi yi ti bo di 5 million n-zaŋ ti ya pa shɛli din tabi che ka yɛla maa dii bi viɛnyɛla zooi. Bɛ ka maa to ku gbaali shɛm maa laa ka. 5 million ŋɔ mari pɔri. Pɔri n la. Di pɔra. Ti ku zaŋ 5 million ŋɔ kpe di bɛn da binshɛɣu ka di naai. Nyɛli. Aba, yi niŋ li m-bala bala a ni yɛn nya. Bɛ yɛla yɛla maa zooya. Ka di lan nyɛla 5 million maa puuni ka shinkaafa yɛn yina di ni bee? N ŋɔya ti ni yɛn niŋ shɛm miliɔn dibaanu ŋɔ a ŋɔ gubi yɛli ti ni pii shinkaafa kpalim bihi maa pahi bee wula? Kpalam bila. Wula kpalam bila. N zaŋ la 5 million ŋɔ maa ti ti ma, m mi lan yɛn zaŋ la lala shinkaafa kpalam karili maa pahi di zuɣu. Ti yɛn di zaɣ ba, abba, maa mi ni mali saamba ba. Di saɣiya, di saɣiya. N doli ni yɛn lihi pii kaman shinkaafa maa kpalam karili maa n-ti ba. Din du biɛla maa. Ɛhɛ, ka din du biɛla maa, last one maa. Taali kani, hali n bɔri shinkaafa wula Naawuni gaafara ti ni ti nya. Di na bi naai gba hoo. Ɛɛn? Di na bi naai. Ka nimdi, di puuni ka ti yɛn pii da nimdi. To, a nya bo, di zuɣu ka ti yi chaɣ ti dam boliya maa, ka din ki yɛn yi boli nimdi yuli ŋɔ maa. To, nimdi mini dari, ti nyɛla ban yɛn ti ya nimdi mini dari, di zuɣu di chɛya ka di nyɛ yɛlimaŋsili ti. Dari kani ku chɛya ka yi suhu doya. Abba n zo maa mi lo ka laɣiri. Ni sa gba ti naan yi di puuni 1 million tiri. Eh? Wato nyin zɔri nambɔɣu ŋɔ, di si ka to kuli n naan yi 1 million tiri. Baŋ biɛbu n ʒiɛla gomshi. Ʒinima Alaafee. Ma. Amiliya maa ni Nɛma biɛɣu maa di kuli neemi maa. N daa dala chinchini zaŋ chaŋ ti ti deei la yoo shi. Amiliya maa dali ka a daa lɛri. Wai! A ba baŋ biɛla, a ʒili ŋɔ yaɣiya ka a lan dari chinchini. Man pun shenshela n nɛma gba. Maya, maa mi lala dabisili ŋɔ maa din yi ti paai lala binyɛra maa din nyɛ talahi n-ti ma gba ni n niŋ li. Man pa n di bɔri, n daa pun bɔri ni di lɛbila surprise. Dagbaŋ bɛ ni libigibu. Ni di libigi a. Ka di lee bi mi sar shɛli a ni ti bɔri ni a pa dindali maa, ka yi chɛ ka kana ti yɛli bɔhi ni a mi sari bɔ kala bo ka a bɔra ni lee da niŋ chinchini maa? Ni bɔri ko shɛli. A mi ma ka so n-yɛn ni di din daa yi paai suhupiɛlli dali m-bala. Di zuɣu yaa a ku nya ko piɛlli n yɛrila sari piɛlli din kpe. Din kpe. Ka di nyɛ namda piɛlli m-pahi. To a naama. To amaa oi man gba bi chɛ n gba oi kai n gba kpaŋ maŋ ni yi polo a ni baŋ ni a ma yura man ku deela aliwanka tali. Man yɛn zaŋ aliwanka na oi n ti puli yili yili shɛli din be kpanjɔɣu ni ka di na bi yooi ka di yina n puli yili yili dindali oi a ni baŋ baŋ biɛbu. Naawuni neei ti biɛɣu maa, Naawuni gba chɛ ka di paai. Lahi to n lee mali li sɔŋ yoma. Wai dindali. Wai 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 dindali a baŋ ni a ma mi waa gba. Baŋ biɛbu. Baŋ biɛbu wai a kpaŋ a maŋa. Sɔŋ boli a kpaŋ a maŋa. O kpaŋ o maŋa. A miri la ti ku kpalim ni binshɛɣu kam. A miri la ku kpalim ni nachiila ka a kpalim mali niŋda. Ban ʒe n-gula a ni be o nɛma. Ka yɛn niŋ bee man yɛn niŋ maa? So daa miriya ka a ku vali ʒila bee suuna? A miriya bee suuna? Naawuni so shawara garila a ka mali a bi suhi a du shɛli tiŋa. Hali ka yɛn yili yili a ni niŋ shawara garila a ka mali a bi yili yili shɛli tiŋa. N bia ka ti yɛn niŋ amiliya. Ka n dee yɛn dee n kana ti paagi Naawuni zaŋ ti nyɛvuya paai dindali. Ka a daa ti a suui kom ti ti. To ma ŋɔri ŋɔ yɛli bihi m-bala maa niri ni o tuma. A niri ni o tuma mi. Ka yɛn yɛn kuna ti paagi to maa a pun mi din dee To din dee din tahi ma na m-bala. A ŋɔ yɛtɔɣa. Ka n dɔni tɛha n yɛn yɛla ni sochira zuɣu di be gala, n yɛn yɛli kpaɣina ka o kpɛna n-ti tuɣisa ka a wum n tɛha di jilima ni gari n yɛla ni sochira zuɣu. Ka ŋɔ mi ma yɛli kpeeni yɛli chɔɣu ŋɔ n-nyɛli. Laa ba taŋuna. Ka taali. To. Ka taali ku chɛlli jɛlima. To. Ku chɛlli jɛlima. To. Ka ŋun nyaɣisi. To. Chɛlli tima. To. To. Nyɛviya Naawuni ni tim ti nyɛvili ni alaafee ka dindali paai. Dindali ku duhi a ŋɔ. A ganshee ka bo bo ka lama ma. Naawuni nyɛviya paai. Amin amin amin. Yɛltɔɣa bilifu ŋɔ ka a kuli zaŋ di yɛla bɔbi a maŋ lala. Wai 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 a tabisa a lɔrila amiliya-nima baŋ baŋ. A tab lɔrila amiliya-nima ka di daa nyɛla ka ti nyɛla ti kum baŋ baŋ. Wai baŋ baŋ. Yɛlli kam yi niŋ a ku zaŋ suɣuri ti ka ti ni niŋ shɛm chɛ ka ti chɛli jɛli Naawuni Naawuni ni bɔri shɛm m-bala hali gba Hussein hali gba din niŋ hali ni zuŋɔ a na bi lan di bindirigu bahi a maŋa wula ka a bɔri ni ti niŋ chɛ ka ti chɛli jɛli Naawuni Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. Ka daa di shee nyɛla nyini wula ka a yɛn niŋ? Di yɛn nyini ka laa yɛlli maa paagi wula ka a yɛn niŋ? N shiri ku niŋ amiliya ka di ʒiya kulisi n ya paɣa ŋɔ na ka bɛ ti kulisiri o mi na ni zaɣ kpiɛŋ. Di yɛn nyini wula ka di yɛn be a? N-ŋɔya Hussein, Hussein, n-ŋɔya n mi ni di nyu o ti. A baŋ la, to di mi ni nyu o ti maa, shee ti chɛlimi ti Naawuni. Hal a yi lihi man naan yɛli ni mani ka Naawuni dahim pam gari nyini. Lihimi ban biɛbu limo daa be ma shɛm. Yɛli muɣisigu shɛli daa na ʒini lan paai ma. A nyɛ o, n zaŋ chɛ ti chɛ ti Naawuni. Naawuni baŋ biɛbu ni yɛli ni o yuma maa kpe ka o yɛn zali ma. Naawuni bɔri shɛm bala. Yɛli o ma ŋuna ku tooi shini li. Ka wula ka a yɛn, a bi chɛ ti Naawuni wula ka a yɛn niŋ? Eh? Bɛ mali a niŋ shɛm. Ni karo naba. Oi! Hussein, Hussein di lan yɛlila a yɛltɔɣa. Di lan kpaŋ suɣulo di lan yɛlila a yɛltɔɣa. Zaŋmi a zuɣu tirili ka lihi nina ni nyɛ Lihi maa, m mini o ni be ti zuŋɔ yuma la. Ti zuŋɔ yuma la. Hussein. Ka m mini o ti yɛn laɣim luɣ yiŋga. Ka nyɛla dindali maa ka ti lan yɛn goli. Koma, m bɔri ni m bɔhi a. Yuma la ka m mina zaŋ yiɣisina. Kul zaŋ a zuɣu tirili nina ni nyɛ bihi yiɣisina. Di yuma la m-bɔŋɔ. O ka daa a gba yi woligi chaŋ n-dol o ka chɛ ma, wula ka man yɛn niŋ? N zuɣu chaŋ ti chɛ nti Naawuni, Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. A nyɛla o. A ba baŋ biɛbu, ka daa lahi kpe ka yɛn zali ma. A ka lahi ka ti daa tɔɣisi. Naawuni yiko m-bala. Chaŋ ti chɛ nti Naawuni, Naawuni mi o. Naawuni ni bɔri shɛli n-niŋ. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Hey, Yisima! Yisima, Yisima! Yisima, gumma! Farhan bi kpi. Farhan o bi kpi. Gumma gumma. Oh yeah, yeah, yeah. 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 Gula. Gula. Farhan Farhan bacini ku yuri yili shɛli yili maa n ku chɛmi ka Farhan ti zani takɔrɔ ni yindili n chɛna ti takɔrɔ ni yindili. Nsilsa. Nzɛl. Ye nsilsa. Nsilsa. Nsilsi maa. Farhan ka yɛsima anu bɛ yen. Farhan bɛ tumi. Farhan b'a ni. Mani yɛli ŋɔ ɛ. Jaani. Nsilsa ŋɔ bɛ chaŋ na yi. Wai. Farhan. Da gba ti Farhan yɛ fili ka jɔ mu kana. Ti taari ma. Ti taari ma. A tuma di bi ŋmana. A tuma di bi ŋmana. Jaani. Nsilsa ŋɔ chaŋ na. Man yɛrɛ n kɛra n kɛra n duma. Tamlan na ka pa naa maa baŋ yɛlli ŋɔ ka a yɛlimaŋli n shiri nyɛla yɛlli ŋɔ din dee yi nyɛ yɛlimaŋli ti tamlan naa n suhurila nyini daa maa ni a chɛ ka bipuɣiŋga ŋɔ chaŋ ti dun ka o niŋgbuna maai daadam ti kani ka a ti ʒiya a bi yɛn wum yɛltɔɣa shɛli a ku yɛn wum yɛltɔɣa shɛli din saɣindi suhu n-lan beni n Duuma Naawuni n lee nyɛla nyin naa maa yi ko n-nyɛ li n chɛ ka bia ŋɔ chaŋ ti dɔni ka o ni maai di mi nyɛla salinim tuma n-nyɛ li n Duuma la Naawuni. N zaŋ yɛlli kam niŋ a nuu ni. Di pa nyini maa. M bi nya ŋun yɛn tooi tooi li. A ti tamla naa. To n zaŋ yɛlli kam jɛli nyini naa maa. Oi. Ma. Ma dim solo labina. Ma ʒiba. Ma. Chɛli binshɛɣu kam ti Naawuni. So n-tim n ʒim li. M mi ni yina maa n yimina ninvuɣ biɛri, ka kana ni a niŋ ma yɛda. N niŋ yɛda chɛ ba, n niŋ yɛda, n niŋ yɛda chɛ ba. Sɔri, bɔ n-lee muɣis a a pa ninsal maŋli? Bɔ n-lee tahi li ka a kpi ka kɔŋ doo ka yɛn na ŋɔ ti saha? Yi ti yina ni n-kaai n nyɛr a mi. Bɔ n-lee chɛ ka a kɔŋ doo? N yaba, chirisibu n-chirisi ma. N yaba, buɣim n-nooi ma. Buɣim maa mi ka maabu. Duɣu shee maa bi viɛla. N ku tooi dɔni. Ka a ni tooi wuhi ma ninvuɣ so ŋun chirisa maa? N yaba, m maŋmaŋ ti suhuri bɔri li, domi o yaa nyaŋ ma. A yi ni gari tooni ka ti chaŋ ka n ti wahi ŋun niŋ ma lala. N yaba, di daa niŋ ma nyaɣisim pam, n naan wahi a. Cham ka ti chaŋ. Chama. N yaba. Cham ka ti chaŋ. Bɔ n-lee chɛ ka a po ni ya ŋɔ bibili kam nyɛvili yɛn tabigi di bela a nuu ni? A so tiŋ maa, di bi kpira, di moorila buɣim paara. Bɔ ka o niŋ ka a yo? Ka bɛ niŋ Bukpahi kurili, bukpahi kurili, bukpahi kurili, a mi ma ka n mi a. Di chɛ ka a yiŋ ʒiɛri mi ŋ-ŋuɣinda, ka a kpe yili shɛli ni a ti nya bɛ ʒe m-mi ma. Yoma ka a zaŋ o labili a mi ni a bela nɔtali ŋɔ ni, a yɛlli kam bela nɔtali ŋɔ ni. Di chɛ ka shɛli ti niŋ ka ti galim taba, ka a mi bɔri din yɛn niŋ maa, nyin chɛ ka di niŋ. Ka a baligi bukaatali. N yaba, n yaba. Zom Naawuni, fa ma bahi Naawuni zuɣu. Nyaaga. A yi ni labi nti doli nyin labima, ka a mi ku chaŋ nyin kamina nti niŋ a yɛn niŋ binshɛɣu maa. N ku tooi dɔni. Tɔ niŋmi a yɛn niŋ shɛli kamina. Hussein, kamina ka ti chaŋ ti wuhi yuri. Dan, dan. Kamina ka ti chaŋ ti wuhi yuri. Ban yɛn yuri ka o kana ka ti chaŋ ti wuhi yuri. Kamina. Kawula ka booni yuri ni o kana ka ti chaŋ ti bo yuri ti yi wuhi shɛm maa. Ban yɛn yuri ka ti chaŋ ti wuhi yuri la. Hussein! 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 Bayo! Hussein! A nya tiŋ ŋɔ, hal tiŋ naa ka a yi ŋubi. Bee ka a yi di ŋubi ka tiŋ ŋɔ lu a noli ni, di naai ma. O lab ti doli o dooshee ka o ni karim maa zaa suɣisuɣisuɣisuɣu bɛ ti yaa baŋ biɛri. Lala bia maa chɛ ka kani. Kpaŋ maa maŋ ka a nyuli. Laa ka nyɛvili yi bi to. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ ka a nyuri zaa, a mi bi tooi nyuri yɛtɔɣ shɛli yi ti niŋ nyin nira ka a boli nyuli. Ban biɛbu o ni chaŋ ti doli ka di pala so yɛn kar o. A ku lahi nyu o ku mali wara n naan ma. A ku lahi nyu o. Naawuni ni ti gom gom ŋɔ ŋuna nyɛla ŋun binshɛɣu abili n naan ma. To puhi nyaŋ yaa. Sana. Iye bolo nani. Ibo bolo tana. Ni wolo kani. Mani bɔŋ bɛ. No. Mani bɔŋ bɛ. Tanasi. Tuma. Bitai. Nana la yisa. Yarla. Nima yisa ka zarim kpɛra. Yarla. Shɛba ni nyɛri ko nima. Yuŋ maa mini m ma ni m ba suhu hali biɛɣu ŋɔ ti neegi. Yarla. Yarla. Kpira, di zaa ni nyɛ doo Ti zaŋ Asana mini Aisha niŋ a nuu ni. Marijana, ma zaŋ Bɔba dunia ŋɔ ha ni n biɛhi n chiyaama. Naawuni mi yi chɛ ma ka n kpaŋ. Falillahi alhamdu. Ma ka ŋun nyɛla ni ŋun zaŋ n kpira. Daa kani a zaŋ ma chaŋ buɣili ni. N gbara lɛhi kai kai n biɛli niŋdi lala n biɛli man gbara lɛhila Farhan o ni bɛ ti biɛhi shɛli dinzuɣu ka n gbara ti zaŋ chaŋ buɣi shɛli ti ni daa chaŋ ŋɔ maa di nyaaŋa n biɛli ti ni pam biɛli. Maa mi daa nyɛ Ma voya tuma niŋdi la ma. Mbɛli. Ma ma. Mbɛli. Ma ma. Mbɛli. Ma ma. Farhan, ka bɔyi muɣisa ka ti fo n-ʒiya la? Amza, yɛla n-gari ma kaman ʒiya ŋɔ. Ma ni pa ʒiya maa, m pirimi ʒiya maa. Ti ni nyɛ dini? Bambala mi ni gbaai shɛm. N daa ti nyɛvili maa, maŋmaŋ ŋɔ n-chɛ kaafin ka n ti yɛn miri o, o malila o so shɛli n ti kuli miri o pihiri ma bahi. Ka wula ka a yɛn niŋ? Bambala mi ni yɛn niŋ shɛm. A sɔɣi ka o mali pihiri a nuu. O biɛɣu yi pali, ti nyo. Ti tam ni n-daa yɛli ya ŋun kuli ti ma a ʒim ni maa, ni n-daa tim n gba ʒim. O biɛɣu maa yi ti pali, ka so yɛn yo. Amaa a nya zuŋɔ yiri shɛli man ni yina ŋɔ, ya ŋɔ nachimbihi shɛba ni paɣisaribihi shɛba ban zaɣisi gom ka gindi yuŋ ni bɛ nya ka ni laŋ bɛ yibina kaman yi ni zuŋɔ dabisili maa. Sɔŋ maa nim zuɣu. N kana ti chaŋ ti nya m puhi ma Seena ka sɔŋ o tuma. Ni biɛɣu n-nyɛ o bia maa daamiliya maa. Amaa n yɛli ni a kana nti mali ma asaɣisibu yoo, doli pa taali. O yɛli ni a kana nti mali ma asaɣisi ni biɛɣu ni nyɛ a ma Seena bia daamiliya n-yina ka ti chaŋ. Di pa taali, di palila asaɣisi ka yi yiɣi o nima ka yi kpalim maani ma. N kɔŋko n-dɔɣiri ka di kpira, n ko dɔɣiri ka di kpira, to di pa taali. N zaŋ yɛlli kam ti Naawuni. Di pa taali. Yi kpe o kpalim maani maa n-saɣisi a shiri yiɣi o nima laa ka yi be. Eh, di viɛla. Oo, ka kani ka bi paai ba ka yɛli waari yɛtɔɣa. Eh? ma zaŋla o nangbani n naai waari tu to di pa taali. M bi mi la o zaŋla o nangbani naai waari tu yi. Di kama taali chema. Chema. Taali nyɛla din ni yo. Kaman binshɛɣu kam kpali na n-saɣisi Yawɛ tiŋgbani ni ka a ti tim na ni n kana ka ti chaŋ amiliya ti sooi amiliya dini, amiliya din yaɣi ma zali, amiliya dini ni wula. Hussein, daa lan daa yi na bɔri ma maa shiri ka a daa ŋmari ma maa fa. Hussein, a zo ka n kɔŋ n nyɛvili. Ka ninsalinim ti yɛn waligim mi na ka a doli ba, Hussein. A bi mi ni bɛ yi su a mɔɣu maa, a ku tooi lan miri a. Hussein, a yi zaɣisi ka su mɔɣu maa, n ku niŋ a yɛda, n ku chɛ a taali, amaa yi ti paai ma na ti ni zani Naawuni sani. Hussein! Hussein, gari ka ti chaŋ! Hussein, ti chana! Hussein, gari ka ti chaŋ, ti chana! Hikima m mini a baŋ ti a ba ti zamla yɛtɔɣ shɛli ka mi je ni di ti nyɛ a saani. Ti yɛn zaŋmi ti a biɛli yidan maa baŋ biɛbu o yidan maa. Ti yɛn niŋ a la amiliya tuma. Ka bɛn deei maa. Ŋun lee ku deegi a? Ti nyɛ biɛli yidan maa. Ah, a bi wum ni yɛn mini a ba ti pini naai la di yɛtɔɣa? Bɛn deegi a bee? Hal ti ni gbaai li gba, eeh, baŋ biɛbu lee chɛ maa. Ma shɛli bi pii din ni, din ka di yɛn zaŋ niŋ yuŋ maa n-sa kpi o ma duu ti kpuɣi li n-zaŋ duu ŋɔ ni. Di zuɣu bɛ bee lan yo a saraachi, bɛ mi bee lan kahim o ʒim, din ka di yɛn zaŋ galisi niŋ a n-zaŋ a ti o yidan maa. Di zuɣu ka n yi chɛ ka n yɛla, di so ka a bi mi di yɛla. A kaya! Naanzu to ku moli ma man yɛla m ma di lan di saha moli ma a ku ya ka zo kam ŋun ti ni o mi a daamle yɛtɔɣa nyin yɛli mo nyin ku niŋ li mo a zoni maa so kam yi buha a zoni maa do a bɛ yi dani maa yaa nyɛ ni ŋun ka bɛ yɛn niŋ amiliya zaŋ ti maa ka di ka yɛtɔɣa shɛli maa Amiliya maa dali ni bɛ kuriti namda jɔhirigu ni bɔhindi piribu. Daa kuli n di m maŋa ma ka nyini bi suura n naan suhili kpa. Hussein. Hussein. Kara bia din na n-kani di bi kpi, o yurilim kpe ka tiri yɛn wuhira. Pam! Bambiɛbu. Salim baɣu. Bambiɛbu. Yirilim. Sani ya Salma yo. Hussein. Hussein. Hai ka wahala bihi ka a titi. Ismail sun ka tukuli. Nyama. Ismail. Bahi yo. Hussein. Ismail. Nyama. Hussein. Di doli ba. Doli ba ni bi bahi. Zaŋ yo bahi. Yi bi wum bambiɛm ni yɛli maa. Nyinjɔɣu Isma. Isma. Bambiɛm ni bahi ya maa. Isma. A bi chɛ noya din pua ka zaŋ Jama. Bahi yo. Zaŋ yo bahi. Hussein. Di Yi doli wum ba. bambiɛm ni yɛli ni zaŋ ya ma bahi. Hussein. Jama. Hussein di chaŋ. Hussein. Bambiɛbu. Na. Eh. Ba mi saɣari ka n ko n ka a yina na o a yina na. A na bi nyɛ tiŋgbani maa yaɣa shɛli saɣari ka a kura nyinsa duɣu ka kuli zaŋ tim ka o nuu bi wuɣi zaŋ tima ni niŋ di koli. Baba. That's fine. Na. Na. Eh, gwam biɛni. A ku fooi bola biɛla. O ti boli ma maa. Oh. Din kan kana n tum. Eh, ai. Ban boli ŋɔ yɛma pam. N kuli ko ʒiya ka n kuli kpee ti boli laa maa. N mini o boligu n sa ku bala maa gba. Ya. Eh. Na ti sa ku de ti sa ku ʒinimi zamzam. Ti de ti dapali maa n daa kani maa. N yɛrila ti bia maa. To, Naawuni zuɣu ka di muɣisi ma hali n yi ku lan nya nachimbili ŋɔ di niŋdi ma la yoli. Di kuli yibilisi n-kuli bala gba. Bebo. To ka n dee n mini. Yurilim pun shɛli m-bala. M-ba. Ni yi nyɛ ti yaɣi. Ka m mi Ka o ŋmaligi dee. ma lala ŋmaligu maa. O zaŋmi n-kpe o zuɣu puuni m-baŋ. Wayo, nambɔɣu. Ka m mini duu lan sa kuli zamzamli ka o sa tim na maa. N ti dee ti ni zaŋ hikima n-di lee zaŋ ti a ka ti ti dee a ti niŋ amiliya zaŋ n-ti ti bidibbil maa. Dama o yɛli maa ni be shɛm ŋɔ maa, di ti nti kpe yɔɣu ti daŋ gooli di naan ku sooi m-ba. Ɛhɛɛn. To ka ti sa gbaai li ka o yɛn ni o ni timla ti dee m-bola ka gbuliga di tibili. Ɛɛn. Dom niri kuhira ka a kana na ti ʒini tam ka taali ni. Ka bɔra mi ku ko kana n-kuli hankali maa. A ni kuhi maa, shɛba yɛn ʒila sambani ni n-lara. Bɛ nyɛla ban shɛba suhu piɛlli. To, di saha ti yi ŋmaai kumsi maa ka din bala, ɛɛh, o mi ti zo n-di pun bala. Ɛɛh, di saha man mi ni gbaai ŋɔ maa yaa m-ba. Di bi lan ʒiya ni di niŋ yɛl gɔlagɔla, di kahi leefie niŋ nyaɣimanyaɣima binshɛɣukam. O biɛli leefie maa o ni kani ka chɛ li maa, di bi kɔŋ di beni. Di zuɣu di yi zaŋ o biɛli leefie maa galisi n-lo amiliya maa, n-lee zaŋ ti a ka a zaŋ tuui. Ɛɛh, to lala ka m mi ni n yili dansa gbaai ti ku o dee o yi maa. Saawara maa kaya. Ɛɛh, to. Saawara suŋ m-bala. To. Domin lala din be tuya ka a mali tɛhi ti. To. Di bi ti ka a zaŋ mali tɛhi ti. To, tɛhi ti maa m-bala. Ɛɛh, n gba ni kuli ti doli tɛhi n-nyɛ kurim tuma. Ya di nyɛ shɛli. Yi gbaai di nyɛ shɛli. Ai, na zaŋ ba. N lan tɛhiri zuɣu Ni ya. kuli, ni gbaai shɛli kam, ni chɛri di paagi a ya. O, o, n yɛn, ai, a gbaai shɛli kam yaa m-ba. Nyin ku chɛ ka di paai ma, n ni yɛl o. Di paai ma, n ni yɛl o. Tɔ! Tɔ! Ai, a yina, ni di ti bia maa kalinsi maa, ni o ku kamina ni o ti puhi o ti ninsabiga, ka ti zani o soli ha, dama di ninkurigu yi dii kana ŋ-ŋɔ ka a yɛn tuɣi o. A bi yɛli ma ni nyin sa duɣi ka ma yɛn kali ka ni duɣi n kooni mi sɔŋ ya chaŋ ti chɛ kolima. Paul. Hussein. Karaŋ la kpe ka a ku ʒiya. Asiba zaa ka n gbaagi a shee bɔbu. Larigi n kani ka m bi lihi. Hal ka woligu ti kpaŋsi hal ka yuŋ ti zibi Hussein. Ka a kana kpe a ko ti m baɣaya ŋ-ŋɔ. Oi! Hussein, kulima. Yisimma, yisim ka ti kuli. Yisim ka ti kuli ka amiliya ŋɔ ti lu ka n nya tiba kpa tikpara. Domin moli sunsuuni ŋɔ zaa dabili n-kani ka m bi yɛl o amiliya ŋɔ yɛtɔɣa. Ango baa ka amiliya dɔra m bi nya ango. Ka daa lahi niŋ binshɛɣu maa di bi saɣi. A lahi kamina ti tuui so paɣir a. To a suhuyubu maa di bee n-niŋ. Man ku lahi niŋ fo waɣa yiɣisima, yiɣisim ka ti kuli. Zaŋm o bahi. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Ba. Asiba. Na, na su. Na. Kula ala kuro gbaga shɛli na ba. Oi, ba. Sɔha, sa nyu. Yɛtɔ. Ti mi sa nyu gbabi sa niŋ timi chɔ. Hali ŋmɛri shɛŋa sa ti ŋmɛri timi nimaani. Ka ti bi baŋdi soli. Dinzuɣu ka n kuna ni n ti bo nachimba ka ti labi n-ti gbaagi o kuna. Dinzuɣu a bi nya ni ku yira n-ku chani m-bari nyin pahi n suɣilo yaa be yiŋa ti ni zaŋ o na Naawuni saɣi. Ti ni zaŋ o na m-ba. Dinzuɣu ku be yiŋa ti ni zaŋ o na yaa. N yɛn chaŋ ti laɣisi nachimba maa ka ti chaŋ ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm deei. Tɔ! Di ŋɔ ha m-ba ti ku doli ha ka n deei. Hussein. Hussein. Mani pa tu na labi yiŋa doo. A kuli. Di chɛ ka n chaŋ ti da nɛma ti a na ka a di tahi ka a kuli doo. Ka chɛ a nɛma ŋɔ maa daɣiya pam di bi tu ni a zaŋ li labi yiŋa. Amina. Wai Hussein. Hussein. To dama yaa a nya a yi bi labi yiŋa ni bɔri binshɛɣu maa di ku niŋ tiba. Bɔri ni a labila yiŋa ka n suhu yuri m maa naani. A wumya? To ʒiya ka n chaŋ ti kana. Di chaŋ shɛli o. N ʒi kpɛŋ ŋɔ ka n chaŋ kana paagi a wumya? Di chaŋ shɛli. N kanna yaa. Chɛli n chaŋ ka kana ka bi paagi. N ʒi kpɛŋ ŋɔ kana yaa. N chaŋ da nɛma ti a na ka a tahi. Agorum. Na. Naanima dimiya suhuri n di chanila gɔrim ka chaaji pooi ma ka n di kana ni n ti suhi ya ka yi sɔŋ ma Naawuni zuɣu. Mabihi, ŋun dabili maa ni o gɔrila gɔrim ka chaaji pooi o ka o kana nti sɔŋ o Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu. Toma. Ti naawuni zuɣu maa ka ti naawuni zuɣu maa ku yiri. Di ŋmanila a nyɛ Wannan kun kokar ne ba. Ai. Ai. Wari wula m-bala zuŋɔ dibaayi ka a ku be n-dihiri a jirili ŋɔ maa ka mali li sɔɣiri eh a ni zaŋ kotulin shɛli dihiri ŋɔ Waariatu a ku chɛ ka bɛ nya ti shɛli ti a ka a zaŋ ʒɛri li di bi so a ni dihiri kotulin shɛli do n-dira do n-dira. Doli dira naŋgban voli bila ka n vola maa. N dihiri n jirili ni m bi dihiri n jirili di nyaaya a jirili n-nyɛ li. A jirili n-nyɛ li. Nyin so ŋɔ maa a jirili n-nyɛ li. Ka ŋuni ti kpɛri n yɛla ni? Ti kpɛri n yɛla ni. Ni gbubi n jirili dihiri zaa zaa ni dali zaa n gbubi n jirili dihira ni m bi gbubi n jirili dihira din ku shɛhi shɛli din nyɛ dini. Nyin so nyɛ ŋɔ maa a ku tooi ŋubi ma ni. Ka pa so yɛn nya a. Ka so yɛn nya a. Ka pa so yɛn nya a ka yɛn dihiri m bini ka di muɣisiri a. Ka n daŋ nya a. Taɣigi ma n noli ka chɛ ma. N nya a ni muɣisi ma ka n daŋ nya a. Bɛ bi laɣim bɔhi m nina. Ti chaɣ n yɛla muɣisi. Mi ka mala ŋmana n-taɣiliri ŋmana puuni. Wummiya, chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. N ti lahi bɔhi ma bɔhiri shɛli a ni yaagi a noli bɔhi ma. A ti lahi bɔhi ma bɔhiri shɛli a ni bɔhi ma maa, naanzuɣu a ni baŋ ni nyɛ ŋun. Ti ŋmari kurili ŋun chɛ ni bɛ zaŋ kpɛna ti puhi zuɣu ka doo gari yaha n-zaŋ kpɛna ti puhi zuɣu ka o ti niŋ o liiba ka ti zuɣu a daa fulo.